Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 111 splikashon. Señor ta santu i a traha un pakto ku lo dura pa semper. El a duna su pueblo libertat. Loke nos mester hasi ta aktua den sabiduria. Karga rèspèt pa Señor. Si nos karga rèspèt, nos lo tin sano huisio. Su mandamentunan ta konfiabel, fiho i ta konta pa semper. Nan ta basá riba loke ta e bèrdat, nan ta korekto. Salmo 111 ta siña nos rèspèt. Karga rèspèt pa Dios. El a duna nos e libertat i su aliansa, esta pakto, ta pa semper. Kiko ke men un pakto? Dios a hasi un promesa na humanidat, un akuerdo entre E mes i humanidat den kua Dios ta bisa ku lo e protehá nan, si nan obedesé su mandamentunan i keda fiel na dje. Hende mester obedesé e mandamentunan di Dios, i Dios lo salba nan den tur área di nan bida. Den Tèstamènt Bieu nos tin e paktonan di Dios ku Noa, Abraham, Moises, David i den Nieuwe Tèstamènt e pakto nobo ku nos tin den Hesus, pa medio di Hesus. E pakto ta bisa riba um, tur kos ku laga nos bisa Dios ke pa e hende sa. E pakto ta basá riba un tratado di boluntat, manera un kontrakt, basá riba un relashon, su kondishon i un promesa. Tambe kiko lo ta e konsekuenshanan ora ku no ta kumpli ku e mandato i e tratado. Dios ta fiel, e ta traha e pakto i warda esaki i yen'é kompletamente, te na final pa kumplimentu. Revelando su plan, kada pakto tin su meta. Pa ku Noa, Dios a bisa ku lo e renobá, restablesé i bendishoná kreashon di nobo i reafirmá e imágen di Dios den humanidat i trabounan di poder i dominio. E ta sigurá eksistensia di humanidat pa preservá i pa stòp e maldat i e violensha. Kada bes ora nos mira un regenboog, nos por kòrda riba e pakto aki ku Dios nunka, pero nunka lo no destruí humanidat kompleto. Pa ku Abraham, e ta prometé tera, desendensia i bendishon. I esaki lo ekstendé fo'i Abraham na tur hende den mundu. Konseptonan manera tera primintí, elekshon, Dios su pueblo, herensha, desheredá, ta konseptonan ku ta kuminsá aki. E tekstonan lo duna bo komprondementu pa bo komprondé konflikto di nashon i divishon den pueblonan. Òf den un nashon, den un pueblo. Pakto ku Moises ta e pakto ku Dios ta hasi riba e seru di Sinaí. El a saka nan fo'i Egipto, fo'i sklabitut, i ta duna nan leinan pa nan por sigui, esta e israelitanan. Pero e kosnan aki tambe por konta pa nos, pasobra ta un historia i historia por ripití. Maneho, gobernashon i formashon ta e puntonan prinsipal pa nan por siña i manehá nan propio tera. E ta distinguí e hendenan di Dios komo reino spesial di e saserdotenan. Obedensha i desobedensha ta base pa bendishon òf pa maldishon. Ora nos komprondé e pakto aki i nos komprondéle bon, nos por komprondé siklonan di bendishon òf maldishon. pa un nashon òf pa un hende su bida. Konseptonan di lei, grasia i eksilio ta wòrdu spliká den e pakto aki. Pakto ku David ta un bunita pakto. David, for di un desendiente, ku ta David, lo reina riba trono pa semper riba e pueblo di Dios, i lo bini un desendiente di Rei David, esta Kristu. Dios ta protehá, sigurá e humanidat aki i e tera primintí. E desendientenan i e bendishon ta bini. E pakto aki ta esensial pa entrada di Hesus den historia. Anto ora ei nos ta sigui ku e pakto nobo, Dios ta reskatá i renobá hende den eksilio na Babilonia, Dios ta duna chèns di nobo, ounke hende a hasi maldat, Dios ke traha un pakto nobo. Anto e pakto aki tin pues e pordon di piká, rekonsiliashon, renobashon di kurason, konosementu íntimo di Dios via di Hesus. Dios ta hasi e pakto aki via di Hesus ku nos. Pues Salmo 111 ta laga nos kòrda riba Dios su obranan i su paktonan. Nos mester studia esaki pa konosé Dios su kurason mas i mas tantu. Dios su naturalesa ta grandesa di kurason i grasia. Kiko nos por siña di su bon obranan? Pues, lokual ku nos por siña ta karga rèspèt, nos por siña di su mandamentunan i di su sabiduria pa asina nos por biba un bida hopi felis aki na mundu. Dios bendishoná bo rikamente.